Neden geçmiyor bu öksürükler? Neden bu kadar yapışkan? Öksürük dediğimiz refleks vücudumuzun kendini savunma mekanizmasıdır. Öksürük olmasaydı herkes akciğerden, enfeksiyondan, zatürreden hayatını kaybederdi. O bakımdan öksürük çok önemli bir mekanizmadır. Akciğer ve bronşlarımız dış ortamla ilişkili tek organımızdır. Tek parenkim organımızdır. Dış ortamdaki her türlü partiküller, soğuk havanın kendisi, mikroplar, bakteriler, virüsler ve soğuk olarak aldığımız her şey direkt akciğerleri doğrudan etkiler. Elimizle tuttuğumuz bir bardak, ister soğuk ister sıcak olsun, arada deri var ve deri vücudumuzun içini koruyor. Ama akciğerlerin içini koruyan öyle bir mekanizma yok. Her nefes alışverişte atmosferde bulunan milyonlarca partikül akciğerlere girer ve tekrar çıkar. Tekrar çıkartmak için kullandığımız sistem öksürükle beraber balgamdır. Balgam oradaki partikülü tutar ve dışarı atmamıza yardımcı olur.